Sekarang, kata orang, sudah 1 banding 10. Nah, alun parawan tua lai. Ambo lah bara parawan tua ko nyo adok-an urang ka ambo, Pak. Ado nan di dosen IAIN nyo, ado nan guru. Antah baa nagari kini, Pak. Anak gadih bakarajo ndak dapek-dapek suami. Umuanyo lah 53, lah 56. Ado ndak jamaah Quwwatul Ummah ko nan co itu? Ha. Ha. Lai ndak ado. Rancak jo balaki pado ndak. Jadi kan bia karajo nah, Pak. Ndak panuah sunnah Nabi ka awak. Ah, banyak tu. Ko umua 50 jo ambo, Pak, ambo tampuang nan titiak tu. Tapi umua ambo lah 70. Beko nyo manganduang di ambo, ambo mati sudah tu. Taniayo tu nyo maliaro anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون والحاضرات، jamaah Masjid Quwwatul Ummah, Puruih Kabun, bapak-bapak dan ibu-ibu, setiap saat, setiap detik, kita mohon kepada Allah, selagi lidah kita masih bisa bergerak, kita pergunakan lidah ini untuk zikir kepada Allah. Dan setiap kita bertemu muka, kita tebarkanlah salam keselamatan di antara kita. Karena mengucap salam itu sunat dan menjawabnya adalah fardu kifayah, maka sangat besar sekali manfaatnya, bukan saja di dunia, sampai ke akhirat. Jadi, setelah kita bersyukur, memuji, berzikir kepada Allah, jangan lupa di antara kita ini, di mana kita bertemu, kita saling mengucapkan salam. Semoga Allah memberikan keselamatan, mendatangkan rahmat, dan menjadikan apa yang ada dalam kehidupan kita ini membawa berkah. Itulah susunan dari salam itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tidak akan pernah hilang sampai hari kiamat. Kemudian, setelah kita bersyukur kepada Allah, berzikir, memujinya, mengagungkan asmanya, dan mengingat nikmat-nikmatnya yang banyak, karena Allah yang begitu agung, namun untuk Nabi Muhammad beliau berselawat. Maka kita jangan lupa pula bersalawat kepada Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya bersalawat kepada Nabi itu. Setelah itu kita diajak, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Mudah-mudahan setiap saat, setiap waktu kita bersalawat kepada Nabi, Allah nanti akan memberikan kesempatan kepada kita untuk bertemu dengan Nabi itu. Kalau bertemu dengan Nabi, itu dipastikan kita masuk surga. Tapi kalau bertemu dengan Fir'aun, kita masuk neraka. Na'udzubillah min zalik. Maka jangan lupa bersalawat kepada Nabi. Lai sehat sia, Pak, Ibu-ibu? Wirid yang divideokan seperti itu, di mana saja umat Islam ini yang suka mendengarkan wirid, dia akan mendengar wirid itu seluruh dunia. Sahinggo dek manuruik undangan urang-urang Minang nan jauah-jauah, itu ari Rabu kaduo di bulan Juni, ambo ndak bisa kamari. Itu sasuai bana DRS, Dakwah Raun Sabalik. Ka Payokumbuah itu di kota-kota sajo, Pak, nan biaso. Baitu juo ka Sawahlunto. Baitu juo ka Dharmasraya. Nah, tapi dengan adonyo YouTube, ke pedalamannyo. Di Payokumbuah ado namo nagari, namonyo Mahek. Kabupaten 50 Kota tu, itu ndak kota Payokumbuah lai. Lah tibo awak di Suliki, itu 40 kilo lai mangko sampai ka Mahek tu. Malalui Rimbo Gadang, dak ado rumah urang ciek. Tibo ambo di Mahek tu, kiro pasanyo rancak, nagarinyo rami, asri dan bersih. Nah, banyak peninggalan sejarah di sana, baik Hindu maupun Islam. Saya tanya, karena jalan yang saya lalu itu labiah curam dari Sitinjau Lauik, Pak. Mujua nan mambawo ambo ka sinan tu, urang sinan sopirnyo. Tantu jalan tu ni. Ambo tanyo, "Dima urang Mahek ko asanyo?" Ruponyo ndak malalui jalan itu, ndak ado jalan tu dulu tu, Pak. Jadi urang Mahek ko asanyo nyo balayia jo parahu malalui batang aia. Di Mahek tu di tapi batang aia, Pak. Makonyo datang ka sinan dengan parahu, kemudian naiaknyo ka darek, nyo caliak tampaik ko rancak. Alah sampai ambo ka sinan sajak direkam jo YouTube, wah. Sajak divideokan, masuak ka YouTube. Nah, baitu lo kapatang di Sawahlunto, ado namonyo Desa Lumindai. Baitu kateh. Itu nan paliang tinggi, kalau ado apak pai ka Panorama di Sawahlunto, jalan ka Talawi, tu labiah tinggi dari itu lai. Lumindai namonyo. Mungkin kalau ndak direkam jo video ko, ndak ka tahu urang tu. Ristawardi tu. Tu kauntuangannyo direkam jo video. Nan katigo, kalau ambo mati, bisa jo video ko dicaliak. Ya kan? Taragak awak jo Ustaz Ristawardi, rekamannyo ado. Kalau apak mancaliak di HP apak, ya kan, kalau ingin nan baliau rakam, tu Suluah Channel. Kalau rakaman ambo jo kawan ambo tu, Ristawardi Channel. Lai tadanga dek apak tu? Ya itu, itu ni berat. Jadilah sampai mamanuahi undangan urang Islam basuku Minang, lah sampai ka Kalimantan. Sampai ka Batam. Ya kan? Nan di Batam tu, Pak, ado ciek nyo buek video pendek, nyo bawo ambo ka jambatan Barelang tu. Kecek ambo Balerang, ndak Balerang tu, Pak, Barelang cek. Kalua lo pantun sinan ciek. Nyo nan lauik nan nyo agiah jambatan, Pak. Ndak sungai doh. Barelang jambatan lauik. Sabalah kida Batu Aji. Kok lah tibo malaikat mauik, sadonyo kito nan sehat ko pasti mati. Iyo ndak? Itu nan ka kito agak-i. Kini kito lah taun 1440. Awak gambira, lai iduik jo baru. Sebenarnya kita semakin dekat menuju liang lahat untuk menemui Allah. Inilah kehidupan kita ini setiap hari. Ibu-ibu, apak-apak, kalau ado nan salat di ateh kurisi, kan ndak bisa kaki di bawah basimpuah tu lai. Lai ado jo gunonyo rumah batingkek? Ndak ado lai, jua sajo lai rumah tu. Manang lawah nan ka banyak di ateh tu. Ah, tu buek rumah randah je. Ah, labiah panjua tu, agiah ka rumah tahfiz, ka panti asuhan. Awak baduo se tingga rumah, ndak paralu batanak, pasan se nasi jo Grab. Atau dibali sapu panjang je dari ateh kurisi tu, nyapu tu. Sabab ado anak di Jakarta, ado anak di Surabaya, awak lah pulang pokok se baduo. Ha. Iya kan? Situ tu mah. Ha. Kalau sarupo ambo kan ndak pulang pokok doh lah, tempang. Baitu bini ndak ado lai. Ini bapak-bapak ibu, iyo, artinyo. Iya kan? Kalau ado jo bini lai saimbang jo baru. Kok lah tempang, kok ditimbang itu sajo lah. Iya kan? Ha, tu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tigo maso awak, Pak. Satiok awak bapindah dari tahun ka tahun ko, tigo maso awak. Pertama, masa yang lalu. Dia jadi tonggak sejarah untuk kita kenang, baik pahit, getir, maupun manis. Karena masa yang lalu tu ndak bisa dikejar lagi. Yang kedua, masa yang sekarang. Inilah yang masa kita. Kita masih bernapas, kita masih sehat, ya kan? Kita pergunakan masa ini untuk memperbaiki amal kita yang kurang-kurang setahun yang lalu. Ya kan? Jan semakin kurang. Kalau agak malas kita datang salat berjamaah tahun yang lalu, kini tambah rajin awak. Kenapa? Ada masa lagi, masa yang akan datang, tu masih jadi teka-teki. Ambo di wirid-wirid musajik tatap-tatap ko, Pak, kalau ndak ado jamaah nan rajin datang lai, atau ambo tanyo tu mah, namo urang tu ndak tantu dek ambo, tapi bantuaknyo tatandoi dek ambo. Ma apak tu, alah mati, kecek kawannyo nan lain. Iko antah lah banyak nan mati lah, ko lagak langang dari yang biaso. Ya kan? Ya kan? Ko indak kama. Lah mati. Banyak yang seperti itu. Ha. Di musajik asrama polisi Jati tu Nurul Ikhlas, tu banyak jo jamaah subuah sinan, Bu. Ambo tanyo, "Apak tu ma?" "Lah dahulu, Ustaz. Apak tu lah dahulu." Ha. Jadi ustaz kalau ndak ado lo, datang lah, itu lah dahulu lo mah. Sabab dek malaikat maut ndak tantu ustaz dinyo. Iya kan? Kalau aja sampai, disuruah dek Allah, nyo laksanakan tugas tu. Siap, cek. Ya kan? Kito tunggu sajo lah kedatangan malaikat maut tu. Jadi sekarang masa kita masih ada. Kita pergunakan untuk yang baik. Maso lalu nan pahit-pahit tu jadi kenangan, jan jadi renungan. Kalau di renungan rusuah dia. Contoh. Ndak ba, ambo agiah contoh. Ibu-ibu dulu ado pacar. Ko contoh sajo nyo. Maso ibu gadih, pacar ibu ko ganteng. Ya kan, ibu cantik. Dalam arek bapacar mode itu, ado dokter sadang koas. Yo ndak saganteng pacar ibu tu doh. Tapi ibu katuju dinyo. Nyo lamarlah malalui urang gaek. Pacar ibu tu karajonyo lantuang-lantang sajo baru. Nan ganteng tu. Ya kan? Ha, para jamaah alun ado-ado lai. Di dunia ko iduik baadok, ganggam bauntuak. Para jamaah kaum muslimin, disampailah dek urang gaek ka awak. Ah, kato ibu, ndeh ati ambo lah terpaut bana jo kawan ambo ko, Mak. Nasib tu Allah nan mangatahui. Alai baitu jawek awak. Nan ambo iyo ndak ka nikah jo urang nan malamar tu doh. Ambo jo pacar ambo sajolah. Ha. Urang gaek ko baitu lo, Pak, ndak lo nyo paso awak doh. Kamu saya beri menentukan pilihan. Tapi kalau kamu mendengarkan usul saya, labiah rancak iko lai. Nah, dilanjuikkan nan di awak, urang gaek ndak lo berang. Kiro dokter tu pintar. Lah sudah koas, lah jadi pegawai negeri, nyo tambah sekolah. Oh, lah dokter spesialis. Ya kan? SPOG, ado dokter, Pak, nan banyak spesialisnyo tu. Kalau ahli kandungan, SPOG. Atau ado lo ahlinyo nan lain, lah tujuah di lakang. Dipercaya pula dia jadi direktur rumah sakit. Di tampek prakteknyo bantuak itiak tajun urang pai barubek. Rami. Nah. Awak ndak jauah tingga dari situ. Deh, manyasa den ndak maiyoan kecek urang gaek sari. Kok iko jo laki den tu lah kayo balindak den ko. Atau awak bitu sia. Nah, itu ndak ado gunonyo tu lai. Sari kok ka didangan. Nah, itu sudah berlalu hanya untuk dikenang, bukan untuk direnung-renungkan. Bisa putuih aso awak dinyo. Ya kan? Nah, laki awak ko para jamaah kama nyo pai nyo ka lauik untuak manangkok ikan. Tigo kali lo ka lauik tu nyo paraunyo tabaliak, mati. Awak jadi jando. Kan? Ini bapak-bapak. Ah, itu masa yang tidak perlu diingat. Baa caronyo, Ustaz? Ya, yang berlalu, biarlah berlalu. Ndak usah dikenang lagi. Kalau dikenang akan mengundang derai air mata dan penyesalan. Tapi kalau kaji nan disampaikan Ustaz ko, harus dikenang taruih. Ya kan? Jan dilupoan. Kalau takafir jo di otak awak tu, Ustaz iko manyampaikan kaji tu, takana-kananyo mah. Ah, jangan dilupakan itu. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, masa yang akan datang itu teka-teki, ndak dapek dek awak. Cuma keistimewaan untuk Rasulullah, hadis beliau banyak mancuritokan maso-maso nan ka datang. Berarti diagiah tahu dek Allah. Apa yang diceritakan Allah kepada Nabi dan kita baca dalam hadis itu sudah terbukti sekarang. Ah, makonyo jan kito terlibat itu. Nah. Kalau hari sudah dekat kiamat, ya kan, itu tanda-tandanya ada, kata Nabi. Yang pertama apa? Wa yuzharal jahlu. Nyata kebodohan. Kebodohan bagaimana? Bukan dari pendidikan dan ilmu-ilmu yang lain. Kebodohan memahami agama Allah. Cubo caliak, apak nan lah ka Makkah, pai umrah atau pai haji, ya kan? Ado ndak mancaliak ziarah ka kuburan Ma'la jo ka kuburan Baqi'? Lai. Ado ndak kubua nan batembok sarupo kubua Cino? Tu basurek lo ayat di tembok kubua tu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya kan? Kiro-kiro ado ndak anjiang masuak ka pakuburan urang awak ko? Masuak anjiangnyo, iya kan? Anjiang ko kalau ka jamban kan tagak, nyo angkek kaki sabalah. Jadi awak kok ka jamban tagak lo, angkek lo kaki sabalah. Kok indak di Nabi indak buliah ka jamban tagak tu. Harus mancangkuang. Banyak hikmah. Ndak baa kami ka jamban tagak, Ustaz. Ndak baa, pi angkek kaki sabalah. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Anyo ka jamban nan di anjiang kubua tadi, di sinan tasurek, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Awak ko banyak maniru-niru, Pak. Ndak ado sunnah Nabi kubua di tembok tinggi-tinggi tu, Pak. Ndak ada. Atu kata Nabi, nanti ampia hari kiamat, wa yuzharal jahlu. Lai buliah duduak di kuburan? Indak. Tapi kalau kuburan tu di tembok rancak-rancak, urang mangali kubua baru, litak nan lain, pastinyo duduak di kuburan tu. Karano nyo ndak baco hadis Nabi. Ndak tantu dinyo. Ya kan? Siapa yang duduk di kuburan, itu lebih baik dia duduk di atas bara api. Di apak kok pai maanta mayik ka kubua, ya kan? Istirahat, kalua kubua tu pai. Jan duduak dakek kubua nan lah sudah. Ah, kalau kubua ko ndak ditembok, Pak, kan tanah sajo tu. Tu ditanam pudiang agak saketek. Lai amuah urang duduak sinan? Ndak, Pak. Tapi kalau ditembok, licin, bakilek, duduak urang sinan. Ya kan? Ah, jadi apak bapitaruahlah ka anak-anak nan ka ampia mati ko, ah. Awak nan lah 70, 60, 40 ko ampia mati lai mah, Pak. Jan ditembok kuburan ayah jo. Lai tadanga dek apak tu? Ha. Ndak ado disuruah Nabi manembok kuburan. Caliaklah hadisnyo. Ha, dek awak ado tembok ditiru Cino. Ha, ini bapak-bapak, ibu. Wa yuzharal jahlu. Di awak kalau ndak mambaco-baco, lah gaek na awak bodoh jo dalam baagamo. Ha, ado lo sabagian lai, Pak. Nyo agiah kulambu kubua tu, babuek lo bangunannyo batok. Sabanyak ko kubua nan tak diatok, ah, lai adonyo manangih, atau kabanjiran kubua tu, lai adonyo makiak-makiak dalam tadanga. Ndak ado doh, untuak a diatok. Paneh ujan ndak taraso dinyo tu doh lai. Nah, sudah batok, baagiah lo kulambu. Ah, kabatulan nan maningga ko ulama. Ulama lah, Pak. Sarupo kami nan manyampai-nyampaian pangajian ko, ah. Kan lah masuak ka YouTube kini tu, ah. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, akibatnyo, ah, jadwal tu padek. Ambo kini, Pak, kalau urang mamintak baru, tu Desember bisa lai. Agus, ado urang Oktober ka Maulid Nabi ko, Ustaz, agiah kami, ndak ado lai, Pak, cen. Agus, September, Oktober, November, lah panuah. Ah, Desember bisa lai. Lai mungkin ulama ko samaso iduik bisa mamanuahi parmintaan urang sadonyo? Indak, Pak. Labiah-labiah bulan puaso, Pak. Banyak musajik ndak dapek ustaz. Sabab musajik banyak ustaz mati jo. Iya kan? Ado lo ustaz nan murtad, Pak. Pindahnyo. Pindah ka agamo lain, alah tambah kurangnyo. Akhirnyo ustaz tu lah mati. Aka kubuanyo lai batawasul. Kalau ka ambo, Pak, kini ko, ah, "Pak Ustaz, ambo ka pai ka Makkah. Tahun kini ndak dapek karano usia lanjut. Usia lanjut ndak buliah kini. Padahal tahun-tahun dulu urang usia lanjut diutamakan. Tolong doaan ambo, Pak Ustaz, supayo dapek tahun nan ka tibo," kecek apak ka ambo. Buliah. Tawasul ka urang iduik. Akhirnyo urang banyak tawasul ka urang lah mati. Ya kan? Di urang nan malayani sinan, nyo dapek pitih. Karano urang maoncek pitih ka kubua tu, urang nan yakin jo itu. Nyo oncek pitih ka kubua tu, Pak. Ah, sinan urang sinan ko tukang kumpuan, bakaruang-karuang dapek. Cadiak jo urang mintak-mintak lai, pado urang mintak ka kuburan tu. Urang mintak-mintak tu dek urang rami ka sinan, kan nyo datang lo ka sinan urang mintak-mintak ko. Urang mintak-mintak ko memang urang rami, nyo datang lo ka sinan mah. Alai ado urang mintak-mintak tu mintak pitih ka kubua tu? Indak, ka urang nan bakunjuang tu. Ah, cadiak jo urang mintak-mintak tu lai dari urang nan magiah pitih ka kubua. Ah, coba logikakan itu. Orang kalau sudah mati, Pak, ndak ado lai ado aponyo doh. Ndak ado lai. Apak nak pai ziarah di Masjid Nabawi tu ka kuburan Nabi, jan asek-sasek lidah, Pak. "Ya Rasulullah, tolonglah ambo. Samo masuak sarugo jo engkau nanti." Ndak buliah doh, Pak. Tu mempersekutukan Allah awak jo Rasul. Mamintak tu ka Allah. Tapi kalau Nabi iduik dulu, tu banyak urang mintak bantu ka baliau, buliah. Nabi lah mati, ndak ado lai. Samo sajo awak mati. Ah, bara ka banyaknyo urang tu kini tu, Pak. Malah ado nan mangecek, nyo anggap ulamanyo tu kutiko nyo hadir di kubua tu, ya kan? Seakan-akan nyo kaluaan tangannyo. Lah den berkahi waang. Kalau kalua lo tangan ulama nan lah baratuih tahun tu mati, Pak, Al-Quran nan salah. Bangko Al-Quran nan salah. Urang jolongnyo ndak ado. Diciptakan dek Allah ado. Mangko ndak ado tu dulu diistilahkan mati. Diciptakan dek Allah ado awak sarupo kini ko. Sudah tu awak mati, ilang lo baliak, ndak ado lai. Apabilo awak ado lai? Setelah hari bangkit. Kalau ado lo ulama kiramaik, nyo kalua tangannyo ka urang ziarah ka sinan, waang masuak sarugo se. Ado urang berkepercayaan model itu, Pak. Abaralah ka pandia urang nan datang ka sinan. Itu nan disabuik wa yuzharal jahlu. Itulah hampir hari kiamat tu, kato Nabi. Nyata kebodohan orang beragama. Ndak tantu dinyo nan tahayul, ndak tantu nan sunnah Rasul. Nyo samoan se tahayul jo sunnah Rasul. Alah, sudah tu alai. Wa yusyrabal khamru. Minuman-minuman keras salamo ko nan tadanga di apak, pabriknyo nan diparantian atau urang nan manggaleh nan disita galehnyo? Ha, aturannyo baa? Pabrik tu harus disita. Tapi pabrik tu mangaluan upeti, Pak. Atau kan ndak disita, ya kan? Nan ditangkok minuman keras tu di urang nan manjua. Nan pabriknyo aman. Ha, ini, Pak. Itu tando-tando hari lah ka kiamat. Dan itu dijadikan orang minuman utama. Ada yang beralasan, nagari kito dingin di alahan panjang, ndak baa saketek diminum itu doh, paangek-angekan badan. Baco hadis Nabi baliak, "Ma askara katsiruhu fa qaliluhu haramun." Nan mamabuakkan saketek atau banyak tatap haram. Ndak ada alasan untuk, baa mangko dilarang Allah, Pak. Minuman kareh tu samo zatnyo jo spiritus. Kalau ndak picayo, Pak, ujilah. Dulu kan lun ado listrik, awak manyalai lampu stromkeng, ya. Ajo diumpan lu. Jo spiritus. Minuman kareh tu apak iduik, api iduik mah. Maka orang yang kecanduan minuman keras ini, matinya ususnyo tabaka di dalam, jantuangnyo tabaka, paru-parunyo tabaka. Kiro-kiro sakik bana dinyo ka mati tu ndak? Sakik, atung ko nyo larang dek Allah. Tapi Allah, bapak-bapak kaum muslimin, supayo awak tahu lo, tuak ko, di sarugo nyo asiang dek Allah nanti. Ada telaga Nabi, telaga Al-Kausar, yang pertama airnya susu. Sungai nan ciek lai madu, nan ciek lai tuak. Tapi ndak mamabuakkan. Ndak marusak kesehatan. Ah, jadi saba sajolah ndak minum tuak di dunia ko. Nanti di sarugo ado. Nah, ini, Pak. Jadi yang dilarang Allah itu pasti ada mudaratnya. Adilah tabayang dek Nabi, bapak-bapak, masa yang sekarang ini ada orang yang mempergunakan untuk berdosa, bukan untuk menambah amal. Sudah tu alai. Wa yafsyu zina. Tampek bazina dikoordinir. Ko indak na ado di Padang, Pak, dibuek peraturan dek pemerintah, PP, ya kan? Perda maksiat. Di kota lain, bah? Sarupo di Jakarta. Tapi ado itu. Ndak bisa, Pak. Nyo metropolitan. Ya kan? Ndak bisa dibuek peraturan model itu sinan tu. Malah dikelola tempat berzina itu samo jo urang mangelola rumahnyo. Jadi, kalau pai bazina ka sinan, ndak ka tatangkok gai doh. Ah, coba bayangkan, tempat berzina dikelola. Ah, itulah hampir hari kiamat. Nah, jadi bagi kita ibu-ibu, bapak-bapak, banyaklah istighfar. Jan mandakek-dakek ka tampek itu. Misalnyo, Pak, kan ado kawan samo gadang awak di SMP lu, Apak pai bajalan ka Jakarta, ya kan? Basobok kawan lamo ko. Lai sehat se waang? Lai. Ya kan? Waang amanu ka amanu, se mah paiakan sabanta lah je. Awak dek kawan baturuikan, kironyo bao Apak ka disko. Tu apak lipek se kupiah haji nan putiah tu lai. Kan nyo mudah dilipek tu nyo. Masuak se saku lah, apak lah manari lo sinan. Sadang minuman kareh mamegang-megang aurat anak padusi di dalam tu, malaikat maut tibo. Nyo karate. Ndak ado gunonyo sambayang awak salamo ko. Tu mangko dek Allah, kaum muslimin, ndak bazina lansuang dilarang tu. Mendekati. "Wala taqrabuz zina," jangan engkau dekati. Ustad mandakek kinan buluih, Pak. Ustad mandakek ka tampek bazinaan tu, buluih. Karano ustad tu punyo nafsu, labiah-labiah nyo mudo tu. Ustad mudo. Kalau lah gaek ko lah leoh sadonyo. Akan berzina kalau didekati tempatnya. Di Padang ko, Pak, ado garin musajik, ndak mau bini-bini, namonyo ndak kito sabuikin, gunjiangnyo. Ndak mau bini-bini. Tapi nyo rajin, Pak. Kiro dapeknyo bao dek preman. Iya kan? Iko urang padusi-padusi jahek di emper-emper tampek nan langang di toko-toko di Padang. Iyo namonyo kaum muslimin mancubo itu, alah tarajak. Ya kan? Pitih nan disadakahan urang malaluinyo, nan anak sajujur-jujur tu nan biaso, Pak. Pitih, ado urang malaluinyo, so sadakah untuak musajik. Ha, sajak karajonyo itu ndak nyo setor lai. Ha, akhirnyo lari dari Padang. Ini, Pak. Jadi, kalau didekati tempat maksiat, ya kan? Urang nan tingga di musajik se bisa buluih. Ha. Ya kan? Atau engkau dilarang dek Allah. Ah, sekarang semuanya sudah terjadi. Tando-tando nan kecek Nabi tu. Ah, mako awak lai iduik juo, kito pagunokan maso awak iduik kini ko, kalau pindah luak ka tahun 44, untuk manambah amal kebaikan, memperbaiki yang kurang-kurang. Jangan kita terpesona dengan kesenangan dunia yang tidak abadi ini. Ah, puncaknyo ari ka dakek kiamat tu kecek Nabi, Pak. "Wa yazhabar rijal wa tabqan nisa." Tu hadis tu, Pak. Laki-laki banyak mati, padusi banyak jadi jando. Ah, ibu-ibu nan datang siko kini ko lah bara urang nan jando. Itu Nabi mangecek. Ba mangko banyak laki-laki mati. Ya kan? Dari segi kenyataan, laki-laki ko banyak pekerja berat dibandingkan dengan padusi. Contoh, ambo kan tiok sabanta, Pak. Tapi lai diindannyo dek Allah baru dari apo. Tiok ari kini, Pak, tanah nan lonsor di Sinjau Lauik tu, tiok ari, Pak. Tanah-tanah napa, Pak? Baka maambeknyo. Taruih tiok ari tersedia alat barat sinan. Ah, urang nan dijanjian mati, Pak, pas inyo lalu tu tanah badoro lah tatimbun. Ambo lah barakali lalu ka sinan, Pak. Ka Muaro Tebo, pai wirid, ka Tanjuang Samalidu, ka Sungai Rumbai, kan harus melalui itu. Pi alun kanai lai, nak. Nan katibo ndak jaleh dek ambo. Ha. Kemudian oto nan lalu ka sinan tu truk malabiahi muatan. Kecek sopir, "Kami takuik mambawa oto sabarek ko." Tapi ndak samang nan manyuruah, ko indak, ndak dapek pitih kalau ndak panuah. Ndak ado nan tak babaun rem sinan bia mandaki, bia manurun, Pak. Ah, risikonyo beko angek los, bantuak baliang-baliang ka bawahnyo. Mati sopir tu. Padusi sopir tu laki-laki. Ha. Wa yazhabar rijal, laki-laki banyak mati ari lampia kiamat. Ado laki-laki di Abai Siat tu, di Tiumang, ka sinan banyak parak gatah. Parak gatah tu dulu sarang harimau. Kini ditanam gatah awak di sinan, kan tausiak tampek inyo. Apak salah diusiak urang ini sapanakuik-panakuik apak, diusiak urang tampek apak. Pasti malawan, Pak. Apolai harimau. Hanyo tangkoklah urang sadang aniang-aniangnyo dari lakang, sarupo kuciang baintai mancik, lansuang nyo gigik kuduak urang nakiak gatah tu. Mati. Laki-laki padusi? Laki-laki. Nan pai ka lauik, ya kan? Manga, manangkok ikan, nelayan namonyo. Ka pai ombak tanang, angin salasai, ujan taduah, badai lah ilang. Lah dicaliak pulo di bulan. Kalau bulan iko barangkek tanggal sekian, insya Allah ombak ndak gadang. Tapi kalau Allah mangandaki pada saat yang telah seperti itu, perjalanan awak ko lai dicaliak jo contoh nan biaso, tapi nan sakali ko gawanyo. Bakandak Allah kutiko aman tu, manuruik awak, bulannyo bulan aman, arinyo ari aman. Dek awak lah tabiaso ka lauik, lah dietong ari ko. Tapi saat-saat itu, Allah manuka kahandaknyo. Nan aman kecek awak tu, ombak barantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, ujan turun, badai lah tibo, tabaliak kapa di lautan. Mati nelayan tadi, ndak ado nan bisa manyalamatkan. Laki-laki padusi? Ha. Jadi, laki-laki ko tinggi risiko matinyo, Bu, dari padusi. Jadi, tadanga dek Ibu tu? Ha. Akhianyo nanti, dek banyak jo laki-laki ko mati, kecek Nabi, "Hatta yakunal khamsina qayyimun wahid." Antah per RT tu, antah per RW, nanti padusi 50 urang di nagari, di RT tu, laki-laki sorang sajo. Hanyo parabuik laki-laki nan sorang tu di padusi nan 50 tu. Laki den, laki den, laki den, laki den je. Itulah ampia bana tu. Sekarang kata orang sudah 1 banding 10. Nah, alun parawan tua lai. Ambo lah bara parawan tua ko nyo adok urang ka ambo, Pak. Ado nan di dosen IAIN-nyo, ado nan guru. Antah baa nagari kini, Pak. Anak gadih bakarajo ndak dapek-dapek suami. Ah, umuanyo lah 53, lah 56. Ado ndak jamaah Quwwatul Ummah ko nan co itu? Ha. Ha. Lai ndak ado. Rancak jo balaki pado ndak. Jadi kan bia karajo nah, Pak. Ndak panuah sunnah Nabi ka awak. Ah, banyak tu. Ko umua 50 jo ambo, Pak, ambo tampuang nan titiak tu. Tapi umua ambo lah 70, beko nyo manganduang di ambo, ambo mati sudah tu. Atanayo tu nyo maliaro anak. Di apak nan lah umua 70, nan kamatian bini, saba sajolah tadi. Ya kan? Beko dek dapek nan baru, basamangat awak. Ah, manganduangnyo. Alun lahia anak lai, apak lah mati. Jadi, ternyata walaupun menurut bilangan kita hari lama kiamat lagi, menurut tando-tando nan kito liek tadi, lah ampia. Ha, ciek 10 bandiangnyo kini antaro padusi laki-laki. Ah, bini awak ndak maizinan awak babini ciek lai tu. Ah, kama dicari lakinyo nan lain tu? Cubolah pikia di ibu ko. Jan dilarang-larang suami bini. Kama dicari lakinyo? Tapi nan ka babini tu nan pancarian cukuik. Jan babini-bini se pitih ndak ado. Kopi paik indak bagulo dibuek urang Batusangka, iduik paik bini baduo, akhianyo lalok disuruah tingga. Ha, tu nan ka tajadi. Kok lai di Quwwatul Ummah ko bagabuang lalok lai bisa jadi garinnyo. Kok disuruah tingga, bakak. Jadi nampaknyo dunia ko, Pak, walaupun maju, kito liek kemajuannyo, ruwetnyo ado lo. Nyo dendangan dek urang tu kalau badendang. Limo kapeh jo limo sariang, katigo jo limo lunggo, dunia ko makin kateh ka makin sariang, antah ka baa nan ka tibo. Cuitu jo urang babuek nan salah, Pak. Ada orang takut rahasianya yang tersimpan ka diketahui dek kawannyo, ka dibeberkan, hanyo bunuah kawannyo. Secara keji, kecek inyo ka bisa mailang jajak jo itu. Ternyata dibukakkan oleh Allah. Kini lah banyak nan jadi tersangka. Cubo bayangkan, Pak. Jan cubo-cubo manipu Allah lai. Ka nyo bukak rasio tu dek Allah. Urang cilok pitih musajik itu jo, Pak. Sakali duo kali lapeh, sudah tu tapauik. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Karajo tu salah, pasti diungkap oleh Allah sesudah itu. Ya. Jadi, umua nan tasiso kini ko, ibu-ibu, bapak-bapak, kito isilah jo cara-cara yang akan diredai oleh Allah. Waktu berlalu juga. Sebab penyesalan ketika malaikat maut datang, ndak ada gunanya lagi. Ndak ada. Kalau menyesal sekarang. Jangankan kita, Pak, Fir'aun nan sakejam tu urang, pas malaikat maut ka tibo tu, nyo ka batuhan ka Allah. Tapi baa lai, panuah, paruik lah panuah dek aia. Ya kan? Ombak gadang, tsunami. Meninggal dalam laut itu tanpa diampunkan oleh Allah. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, hidup kita ini memanfaatkan waktu semaksimal mungkin karena kita menuju Allah. Imam Ghazali batanyo ka muridnyo, "Pak, a nan paliang jauah murid ambo antaro urek lihia jo jakun?" cek. Kecek Imam Ghazali, "Ndak tu, ndak jauah tu doh," cek. "Nan paliang jauah tu maso nan lah talampau," cek. Asa kendaraannyo ndak bisa dikaja lai. A nan paliang dakek, wahai, a nan paliang jauah murid ambo, antaro matoari tabik jo matoari tabanam. Sasek sabuik ambo tadi. Kan iyo jauah tu. Kecek Imam Ghazali, ndak. Ndak matoari tabik jo matoari tabanam tu nan paliang jauah. Nan paliang jauah tu maso nan lah lalu. Nan paliang dakek, antaro jakun jo urek lihia, indak, kato Imam Ghazali. Nan paliang dakek tu mati. Sarupo awak kini ko, Pak, kok ado takdir awak mati sudah ko. Ya kan? Ah, itulah diumuman di musajik. Ndak picayo ambo tu. Sabab inyo duduak basanda tadi di tonggak mandanga kaji sambia lalok je. Alah mati sajo. Ya mungkin dek takalok tu lalunyo lai je. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Bisa sajo sudah mangaji ko awak mati. Itu takdir. Ah, urang ndak picayo tu doh, Pak. Di ambo nampak nanyo duduak di musajik tadi. Ndak mungkin mati doh, cek. Iya kan? Bisa saja. Karena yang berkuasa Allah. A nan paliang barek, wahai murid-murid ambo, kecek Imam Al-Ghazali. Nan paliang barek basi guru, ndak. Nan paliang barek tu maakui kasalahan. Iya kan? Ambo manyalasaikan kasus-kasus suami istri di kantua lu, Pak. Kalau sorang-sorang nyo tibo, tibo nan padusi, nyo salah lakinyo. Tibo nan laki-laki, nyo salah bininyo. A nan barek tu agiah maakui kasalahan. A nan paliang ringan, wahai murid ambo, nan paliang ringan kapeh, kecek Imam Ghazali, ndak. Nan paliang ringan tu baduto. Ba talambek uda ada je. Ambo tadi lembur je. Sudah tu pai lo bauruik. Kironyo bauruik jo bini barunyo. Ini bapak-bapak ibu. Artinyo, baduto ko paliang ringan. Bakato Isa lah masuak, tahun baru Hijriah lah tibo, lah kito pakai sabanyak 12 hari, 12 hari, ya. Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, satahun nan lalu, kok ado kito samo-samo, bapak-bapak, indak bakalamaan, ya. Itu kadang-kadang awak manusia, kito saling memaafkan sajo, Pak. Sabab sasudah ko ndak jaleh awak tu. Tah nama awak nan ka dahulu ko, nan duduak ko. Ndak jaleh. Kalau kita sudah saling memaafkan, kita ndak sangkuik pauik di akhirat nanti. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.